Eh? Ma kicelo muduku ki i kulu ato wi eno ni ka jo ma ngeyo wac en i tok gang wa kikome kony gituc ki kenyu. Jo mogo matego commanders pa kony macalo lukuja gi ni nga ngeyo gi? Lukuja bijwice gi ka ikel dong abonga pa layoko. Jo ni ka ocelo mac ki kenyu wakato ki ngwec wa i atek ki lwak ot building car ni. Kono Eden kono Eden oto pud kwo ya pe angeyo. En obedo gicu. Nen calo tye gicu me bukonya i cawa ni dong. En en gicu macon ca ni. Warye bukony kenyu. Adonyo adonya wa i i ot ot yat ka ca ni. Dokta Nyeko i pange ka pud dak kome kwo. En aye nongo tye ka treating dano i kare ma wanongo nongo awano ki ngogi. Wacito en i ot yat kunu. Cengo mo watye nongo ka wot ki convoy me tyen ni. En giwaco ni, Aa obino pe obedo kany. Obino ame ma pe obedo kany. Anga ma ocako yenyo lok me dongo Acholi? Pe obedo Obino Akumu? Ambassador Obino Akumu en obedo minister me acel ma tye Acholi i gamente pa Museveni i 1986. Uncle atir loko goba? Lok atir. Obino was the first minister ma kikwongo yero en i kin nrm pien Obina obedo historical pa movement pa nrm. En Obina gi enu en aye gubedo historical pa nrm ma tin wan wamaro. Eh? So i wi lacir kenyo, wan atye ka atye acito agamo ka gamo waraga ki yung yung pa Ibona kuca. Ento dong awaco ka acit gang. Convoy ma kare en ni convoy me yo tyen ba. Nongo wawoto ki tyenwa i line. Nongo kitye ka konyowa wek wangol ki Gulu town kany me cito kwe me cito i Awac. Piny col tit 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 pi lworo ki lweny ma tye i Acholi. Ceng eni kicelo wan i convoy enoni. Lubanga okonyo wan wan adek, Lubanga okonyo wan wan pe, pe kicelo wan, ento waweko kom dano opoto piny kunu. Pien en oneno eni keni, mo ricac ma ocelo an i wi lacir ceng enoni. Wakato ki latwong, waringo wadonyo i pal, i gire i bunga pa padi kenyu, watuc yung Arut, waa ki Arut wadonyo i loyo boo, aringo wagudo kany, anongo yo adok cen ki message ma kimina. Eh? Ci awinyo dano waco ni, Aa, obina, pe obedo i kam. Kam meno dok kite ci ango ce? Eh? Kit kam mumiti nongo abed iye ni nongo myero abed i kit kam ma mene ni? Eh? Eni pe kam ma awaci nongo pe kam. Kam ko. Ka dok ododone bene omedde i mwaka alip aryo ki abiro, President Museveni dok oweko dok acito lok ki kony. Anga ki i kinwu-ni ma nongo ye o eno-ni? Owacca, eh, wun weng wutye ka eni kany bota kany i St. Maurice. Kong dong tye owacca, ka onongo neni ladit won lobo bino wacci ni, in kato lital lamego ke bin kong, ke icit bot kony. Nongo anga obiye? In ibiye? Eh, kwero. In ibiye we? Eh, odi dong peke lagum. Ngeyo dong odi okatiko, pe dong ibiye. Pe bol dano. Eh, jo mukene wa i cawa ni o pud tye, jo ma ye po peke. Jami madwong pud tye ka timme i Uganda kany. Lweny pud tye i Kasese kaca, bin wa odi. Lweny pud tye Kasese, pud watye ka yenyo jo ma gitye ka celo Uganda. ADF pud watye ka yenyogi. Lagum in ikato, abicako abicito dok wadi kidi Kampala, adero kong ka itimo. Tek ma pe wacce. Lok yot arac. Ento tic, tic tek. Wutye ka winyone wayo? So obino ocito mwaka alip 27, abedo nino 14 ki kony. Nino me acel cwinywa opoto apota ni ting, ting wa itino wato. Nino me aryo okato, nino me adek okato, wao i nino dwe me apar ki adekke pud wakwo. Kony dong ceng ni waloko lok ba, pien atye ka gwoko mine pi mwaka adek me pwonyo en lok ma myero en ocit oloki me giko lweny ma tye i Acholi-ni. Wutye ka winyone wai? Pe obedo lok pa min kony, training pa obino eni-ni en oweko min kony ocito oloko lok cegi-ni. Ma nongo atami bene ka oo kwede obilokke o, ci nongo wan mac i ngutwa. Ento Lubanga okonyo wan, oweko pe kicelo wa. Co cenge oromo, wabedo i te yat madit kuman, aya, min kony dong, dong oketo oloko, wan dong odonyo. Agwele dong manaka wai mego. Oloko ma dong pe etem, ciko wode. Wai President Museveni ogwoko an, ogwoko lutinna. President Museveni oyiko Uhuru, kony in, tin abino acika adadadadada. Wek lweny. Eh, Museveni maro an, Museveni maro in bene. Wek lweny i Acholi, wek dong kong kuc odug i Acholi. Pien kony oloko ma pe dong wacce. Koma dong kec ni dong kome pe. Ento mego-ni en ocung pi Acholi. Ocung pi Acholi ma aneno ki wanga kuman. An bene dong akato aweyo omera, tin dong ka rac ci rac. In dong giri kong dong wawocci atir i wii. In dong iwek lweny ya, acwali dong kobedo cawa-ni kibikwalo ngom wao, ci weng obibalo oko. Kony wek lweny, kony dong ogam. Waci obinna, lwonga ni Judith. Wai Judith, Museveni ocwalo in wode mamana ni obin owacci wawek lweny. Obedo cawa-ni ocakke tin. Pe abicito mutoka i Uganda. Obedo mwaka alip aryo ki abiro. Waa ki kany i nino abongwen me dwe me apararyo mwaka 2007. Jo ma gingeyo neno archives me news ciro oyinyo newspaper eno-ni kono okato odok kuca obino lagopa. Eh? Kono ocito obino lagopa calo wun wutimo gin eni keda. Eh? Wun wuwoto wucito garamba. Eh? Wai Judith tye ka loko lagopa. Judith obino tye lagopa. Gopa ma nongo an atye ka tiro gopana nongo in itye kwene? Wutye ka winyone? So pe ngat mo owaco lawote tye ka loko lok gopa pien kwo pa lawote an pe angeyo kwoni in pe ingeyo kwona. Gin an atye ka waco ni ki lwak awac jami mutimme i kom an. An atye a politician ma pe ayero dano.